Pamirsa libur lebaran warsene mangkin keaptiang mawasana becik, majeng pariwisata ring Kota Denpasar. Dinas Pariwisata Kota Denpasar narkayang pacang manggih penincapan pengerau wisatawan. Ritat kala libur lebaran utamanya nih wisatawan domestik. Kepala Dinas Pariwisata Kota Denpasar Emma Desire Mulyani Mausang ring pemargi liburan miwah cuti bersama warsani mangkin keterkayang pacang akeh krame sane mau wisata ke Bali pamakasnyane wisatawan domestik saking wewidangan ring Pulau Jawa. Pengerah wisatawan keterkayang nincap santukan pegawai sani molihang libur cuti bersama sampun suwe durung nanin melancaran selami pandemi COVID-19. Rau mangkin panincapan wisatawan durung kepanggih dahat ageng. Pengerau wisatawan katanya nih pacang rau ring tengahing wuku sani jaki rau. Asa punika taler ring tingkat hunian hotel ring Kota Denpasar kantun sawetara seket kantos 16%. Dan yang tiang ring pemargi libur lebaran puniki okupansi sida sayan mawawah. Libur lebaran puniki kaaptiang sida nyokong kuentenan hunian hot miwah wisata lianan santukan angga pariwisata sampun suwe ngaptiang pariwisata sida metangi. Asmara Putra Bali Pos Nguningayang.